Экономикӑн аслӑ канашӗнче Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски, Шӑмӑршӑ районӗсен аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче 27 инвестици тата 33 инфратытӑма социаллӑ программа пурнӑҫа кӗртес тӗллевлӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫавӑн пекех районта икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хӑпартмалла. Шӑмӑршӑ районӗнче вара 11 инвестици программи хута кайӗ. Кунта та медицинӑна тимлӗх уйӑрӗҫ, тухтӑрсен амбулаторине уҫма тӗллев лартнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 20 миллион тенкӗ яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Комсомольски районӗнче тӑхӑр инвестици тата 48 социаллӑ программа хута каймалла. Тӗплӗнрех ҫакӑн пирки йӑлтах Регина Кубайкина каласа кӑтартать. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн Красноармейски районӗ валли 44 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шӑмӑршӑ районӗнче вара 11 инвестици программи хута кӗрӗ. Кунта та медицинӑна тимлӗх уйӑрӗҫ, тухтӑрсен амбулаторине уҫма тӗллев лартнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме 20 миллион тенкӗ яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Комсомольски районӗнче тӑхӑр инвестици тата 48 социаллӑ программа хута каймалла. Кунта ача-пӑча сачӗ хӑпартӗҫ. Виҫӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ҫитес вӑхӑтра хута каймалла. Экономикӑн аслӑ канашӗ Чӑваш Енри кашни муниципалитетӑн аталану ҫул-йӗрне тишкерсе вӗсене тӗрлӗ проекта хутшӑнма майсем туса парать. Комсомольски, Красноармейски, Шӑмӑршӑ районӗсенче 2035-мӗш ҫулччен тӗрлӗ социаллӑ объектсем хута ярасшӑн. Тӗслӗхрен, фельдшерпа акушер пункчӗсем, ача-пӑча сачӗсем, культура ҫурчӗсем. Чи пӗлтерӗшли, ҫитес вӑхӑтра Шӑмӑршӑпа Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче шыв ыйтӑвӗсене татса парасшӑн. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев.